Perkenalkan, nama saya Nanang dari TI 2 dan nomor absen 21. Saya akan menguji cobakan sebuah air hujan dengan lakmus. Apakah ini bersifat basah atau asam? Mari kita coba. Dan inilah kesimpulan uji coba ini, dan kesimpulan kertas biru menjadi merah dan merah menjadi tetap merah. Dan saya akhiri, selamat malam.